Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Kaziranga National Animal Corridor kaparlo ajok ahoi along Karbi arat atum non apor akesung thektiklo. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency angkang arlo Joysing Doloi Memorial Colony lapen Lovising Colony along Kaziranga National Park apharman sorkar ahin pen kepangdakpon longsirkep Animal Corridor kepiponji along kopai kelangno kepholok ajok hadak kedo penang Karbi arat atum penang an akesung chetongpon nanglo. Bangso ajok rat atum Team Karbi Anglong keja CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council kachari lapen kethe kiding atum hadak kesung kephovek arat atum akerap kelongji aphan tovar chonghong pronglo. Non apor alangtum nahok ta dam thekthesi manghu prong pen kesung chechak nanglo. Non Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. Ke nelitum sitame chedon thekthe. Lapen neli ning oipik nelitum non konatlo kedampo. Nelitum aphan nangthan tha. Council atum sitame nelitum aphan nangthan tha. Nelitum konatlo kedampo non apor. Bihek mumar do, sarpi sarpo do, osomar sitame vangpo. Nelitum aphan arjupo. Opai, opo, itum aphan ke nangkiplungpo pute, itum konatlo kedampo. Itum konatlo kedopo, itum konatlo lo kecharlipo. Lahai hui si nelitum aphan school pen nanglelote nelitum aphan arjupo. Sitame lahai osomar aphan ke aning bihek lang, angthin bihek lang pusi nelitum paphere phonphe. Itum aphan ipadolongji paipo, konatlo itum iphan ikiplungpo, iplungple. Puloksi nelitum kaitame lahai osomar aphan klimso ne osomar pen chenglok atum aphan sitame nelitum kaita chethan chimumlo. Ta pini arnisi lahai osomar aphan nelitum kepachorai ke jo. Nelitum aning kepathe kopi ke ale avedetlo. Lahai osomar non ke nelitum aphansi nangpulo, nangtum pup dolongji pute paipo. Ta pini arnisi ke itum aphan central along sitame, Assam along sitame itum aphan ke jo nangpadolonglelo pusi bang, chi budget lo amatsi bang, chiparai-etlo pusi bang, nelitum aphan ne thanronglo. Lasi jasemet choningrilo CEM sir aphan sitame nelitum la Rongthom arat aphan ahomoisa along hamadhan nangkoripo. Lapen nelitum arong arup along nanghumri te, ma nanghumripo pusi ningthelo. Neli novet le kechoningri kali Team Karbi Anglong aphan sitame. Nelitum Rongthom arat kadokave non rat das sitame do. Lasi lahai arat atum sitame nanglitum aphan choningrilo. Ning aklong pen. Nelitum la Longkiri Singnar ningkan 14 keso kepangji. Langpher MAC constituency Barelong Ingleng arong amekar Mongol Singnar lapen Kajok Terangpi asopo Longkiri Singnar 2009 aningkan amehang thekdet pen chiklo jonni 3 pen amat bangso paralyze akeso longloklo. Laso pen ajok api apo atum amethang akhi adat do-an pen penang an keso langponlo. Bonta non puan ta keme angthek avedetlo. Laso kepame thekthe pen ajok api apo kematha kesung thedung dokoklo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen chenglok ning keme atum pen bangso oso kepamepon thekji aphan mate kelangji aphan akerap kelongji aphan api apo atum tovar cholangponlo. Ningje ponpo non nanglitum athengno neli kerap kachohangji si neli nangchoningridun nangkoklo mati nangchoningridundetlo. Neli hem oso ko-an keso chelang pen neli laso ko-an tangka alakh atsi kevarlo mati. Lasi non la EM, CM kethe keding atum sitame neliphan ke nanglanglepo lasi non lasi nangpalangji aphan dak nangpahumriji aphan neli nanglitum aphan nangchoningrilo, neliphan nangpacherapdunji aphan. Laso oso kosonsi medetji ma bang ateng kethe kepadingdun longji aphan la aphansi neli nanglitum angno nangningjedun-iklo. Lasi nanglitum Petrol, diesel, LPG gas pen chenglok hormu hortar anam keso aputhak Karbi Anglong Youth Congress pen kachesongpon. Therepo niphai 26 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency Deithor Congress Party asai hem along pen Deithor Mini Stadium atovar along an armu chejengpon. Bangso kedengpon nangkok lake son thom ning kangsamse aputhaksi chesongponlo. Lake petrol, LPG gas pen chenglok, hormu hortar pen chenglok, kecho ahormu anam keso, lapen Kaziranga National Park Station aputhak lapen Duarbagori constituency along Deithor Deihori, Sangti, sand gravel kepon aputhak nelitum kekroidunde aputhaksi chesongpon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. Ya, photo nelitum pini pi photo la chesong nangkok alamthe abang ke lalo, athe Duarbagori ko-ansi paphrangdun nima la ningkan pho BJP government angbong nelitum thangta paphrangdun un-e pinlo. Lapen non main issue abang ke lalo Kaziranga National Park extension abang. Karbi Anglong arlo anta 10 kilometer radius laso abang nelitum kedondun thekthe, lasi laso abang prapjin pen nelitum aphan labang withdraw nangji, lasi nelitum sodak pen pinremlo. Lapen langroi pen la sand gravel kephur lapen apot non nelitum langroi an herang cheman laplo, lasi labang ta prapjin pen non amat ington nangji, labang ta nelitum a-demand lo. Lapen la Deithor Deihori atovar, black topping atovar an tame repairing thekthedetlo, lasi labang ta prapjin pen non nang repairing pi nangji, lahai issue lo. Lapen la hormu hotar ador keso pen nelitum aphan nangpajum pi nangji, lahai lo. Lason saksi do. Kedamtang niphai 24 arni Dolamara arat atum MAC Richard Tokbi aphan kachesong aputhak niphai 25 arni Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Forest IB asai hem along Duarbagori KSU, KSA, BJYM Deithor aro atum pen pherangke amei kephapon. Alanglitum pen kejongpon ateng ke There niphai 24 arni Dadhora ahavar along Dolamara KSA aro atum pen development kachesongpon aputhak ison soni ning kangsamse dokok. Lasi Dadhora along development protest ahut Santosh Rongpi pen kaningjepon Deithor anatsi education ahin ke ponlap pusi kaningjepon. Lasi Santosh Rongpi KSA pusi chekrong. Kopi a KSA lone alangli lapu-an kabuji jeloma. Higher secondary, degree college pen ke Harlongbi Velongbi college alam anta lerok. Labangso komat atinur pen tong kevan lone, lasi MAC Richard Tokbi ke MAC longle akosi lahai a college kevan, lasi alangli MAC ke ningkan pho kalilang, ningkan kethom vetlang. Kedamtang aningkan hini kethan arpu ta longdundelang. Lasi lahai a college ke Deithor chot kali, All Assam atum ta vang pen nangporhi melo puta Amoron Terang pen ningjepon. Lapen ke Santosh Rongpi alangli rat athengno diya chohang nangji puta ningjepon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Anglong News. Non dobom MAC ke non ningkan pho ta plengpelang, nonsi plengchidanvelang. Lasi hala higher secondary alam ta pu do, dak Model Degree College alam kipu ta do, Harlongbi Velongbi College alam kipu ta do. Hulai komat atinur tong kevan ne sitame, non ajahak adim function bomlo, lason thakthak si lang tame Deithor Model Degree College tame bang atinur ahut vanlo, bonsitame non apor ahut abang ke puthot ke function ji aphan klemsi non school lo charli bomlo. Lapen lama laheihui a college abang ke lake not only for Deithor arat aphan kali lake, as a whole Karbi Anglong kali, All Assam atum sitame dak vang pen lo charli long. Lapen apar sitame higher secondary ke lake nelitum bihek ako pen ado lake. Lapen apar sitame ladak exam center high school along dak ketok lake komantu ne pen ado. Lahai alam pen latum divide and rule ka policy kepathui aphan kabor-i lake. Kejat nelitum kroikre lapen alang ta inut lo charli asong lipung ta alangsi chini baphrang ni bon pusi nelitum hem pen jongponji. Lapen apar sitame neli alanglitum aphan jongdak thandak pen pachini kangtung je alangtum development ahin ave pu, development ahin ke hala Borbheta pen ta ali ik lirlo. Lapen hala ingdeng isi pen abang ke lake paver block si hadak an tutloklo. Lapen apar sitame ashram lang moi tovar si igrilo, kadokave dak klemjaplo lake lahai theklonglo. Kemesen adim ta mesen pu, nangtum Dolamara asor KSA la nangtum ta jongthu, ahok alam abang ke nelitum ahin pen nangtum aphan nangpu-i pu abang ke. Pi apot ma kemesen adim ta nangtum kemesen pu jokon-de rat aphan kepamanghui pu abang nangtum jonghe le klem tame rat ke non nangmanghudundelo. Nangtum a KSA nangtum chematha pakatu. Lapen apar sitame lapuson divide and rule a policy nangtum kevan abang ingtonnon. Nelitum ke kaiketa Dolamara punon, Bijuli punon, Kohora, Diring Bagori, lapen Deithor, Romonghat punon, nelitum ke constituency si nelitum ladak kacheplakji lapen komane aphan plakvi, komane aphan pa-ongvi pu, hu laso haihui abang nelitum kaita alam kita pon pa ingtungte lapen ningje ta ningjeje. Duarbagori constituency isi along ko-an ma development evan ta lake Duarbagori apharman lo pusi kaita nelitum ke ning the pen ning si arongdunbomlo. Bangso pherangke amei kephapon along nelitum along do KCS pen ta nangchetongdun do, Borsing Ronghang, lapen Deithor Local Committee ameiphu akehai Rongpi Sangho ta do, lason thakthaksi KSU lo charli asong meiphu Sunil Terang, lapen KSA meiphu Longchong Bey, alanglitum pen kadokave pen nelitum labangso apherangke abitung atum aphan kephan nangkok alam ke la-ik henlo. Kepatirpi pon lake KSA. Ta dak nanglitum a-video langtha, KSA abang an dola. Sarpimar do, sarmar, lasonsi ke-ong. Number one la. Number two, alanglitum kachesong abang ke ibi vet oksi kachingtip lason mandet. Deithor development ong munak, Dolamara avedet. Kopi a-mentality lo lake. Lalo. Athe Deithor college dolo, hospital dolo, higher secondary dolo. Mesen alamlo. Ki hadak lahai college higher secondary kedo ajoine si pini Dolamara kecharli osomar korte ingjir atum pen monit manlo, kisuman sakuri kelong atum ta dolo, voreng avarsai kelong atum ta dolo. Alanglitum kachesong ke dak kalidet nangji, Richard Tokbi along kalidet nangji lake. Damoi education department along. Education EM do, education minister do. Atum ila Doctor Himanta Biswa Sarma, Karbi Lammet Amei along kaningje tekang aputhak Duarbagori arat ning kangsamse chepaklangpon. Kedamtang Karbi Youth Festival lapen non kedamtang Karbi Lammet Amei along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kaningjepon Karbi atum ta non penke lammet lamchong pangchongji pusitame areng kelok alam pen toklongle mate English amek pen toklongle, Indian amek vek nangji puta kaningjepon aputhak Duarbagori arat ning kangsamse chepaklangpon. Athema Naga akhei sitame Indian amek kali, areng kelok amek. Tangte kopi apotsi Nagaland asor aphan pupedetlo puta Mondor Sing Ingti pen Assam Chief Minister aphan social media along arjupon. Lapen Himanta Biswa Sarma Karbi Lammet Amei along bongchin bongkrok nangke-otdun lake aron damde. Bangso bongchin bongkrok ke-ot nangji atum ke lun tomo, karkli chopijo kethek lapen apun achak kechok mate kurusar atumsi bangso bongchin bongkrok ke-ot nangji. Lapen KYF Lammet Amei along mate jutang jubat keklem kedam along Karbi Recho aphan sitame man piponpedet, neli ahin pen ningduklo pusi Mondor Sing Ingti pen ningjepon. Lapen KYF ahut lapen Karbi Lammet Amei along kopi apotsi BJP aposter lapen BJP rat chari kethe keding atum aphoto ketar nangjilo, lake aron damde puta Mondor Sing Ingti pen ningjepon. KYF mephu chunbang lapen Karbi Lammet Amei mephu chunbang atumsi hukum kipipon ma puta Mondor Sing Ingti pen arjupon. Kaziranga pen Risan Ingti, Tarapung pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News. Laso aman apai kave ajoine si non Lammet Amei along ta lam kilampong dokoklo, kedamtang ha Taralangso along sitame lam kilampong dokoklo, lasi laso ateng le pute momo sitame itum Karbi jutang atum ke chingthurdun-un-e, mori te Karbi jutang jupat virdetji pusi neli mathada. Lasi non pen apara abang ke Hemphu Mukrang asom name nangcherapduntu, lapen ke KPC atum name nangcherapduntu, lapen Karbi Recho, Habe, Pinpo, Pengun, Pengsarpo atum an setame nangcherapdun nangji pusi nelitum Duarbagori nelitum Karbi Kurpho Amei ahin pen nelitum choningri parsi pini laso. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Lammet Amei along kejai tekang Karbi alam jongsi Eighth Schedule along palutponji pulo tangte Roman script toklongle mate India arlo amek nangji puke pachobai alam lapen KLA lapen Roman nangji pu kachesong ta langplot pusi APHLC spokesperson Angtong Ingti pen ningjepon. Kedamtang KYF ahut tame Doctor Himanta Biswa Sarma kevang ahut lam keklangji asonthotsi non Karbi Lammet Amei along tame ansose klangthu pusi Angtong Ingti pen jongpon. সংস্কৃত হ'ব লাগিব, হিন্দী হ'ব লাগিব, বঙালী হ'ব লাগিব, অসমীয়া হ'ব লাগিব, যি হ'ব লাগিব, কিন্তু ভাৰতৰ স্ক্ৰিপ্ট হ'ব লাগিব। এইটো হৈছে এইট শ্বিডিউলৰ মেণ্ডেট। এই Assam Chief Minister dak Karbi Youth Festival along sitame alohi sarpo aman pen dak phalo, dak ta lam ke penang klanglo. Lapen non dak Karbi Lammet Amei along sitame puthot alohi sarpo aman pen chophalo, dak ta lam ke abangke ansose si klangthu muchotlo. Dak abangke ining jangje meme lapen asap ta kroin epin alam tame Chief Minister kehai abang ningje tekangdetlo. Kaningje tekang abangke lahelo. Karbi atum alam jongsi Eighth Schedule to the Constitution of India along jongsi pelutponji pulo tangte Roman script pen akaprek nangpo. Alangli pu abangke India arlo alam mate a-script adaksi tok nangpo. Anute Eighth Schedule along pelutpon ke joike po pusi ningjepon. Sita nelitum kachini ateng ke non pini arni ta anuttin ta mobile ke-or krai jo, hala Bharatiya Janata Party latum YouTube along ta channel do. Hala dak Doctor Ashok Bajpai, alangli ke Rajya Sabha along member lo, alangli BJP alangli methang masi. Lasi alangli Awadhi pusi alam do, Awadhi pu alam Eighth Schedule along kapelutponji aphan akenangsot do pusi pulo, lapen ladak kopipi, koson pensi palutponji ma, lapen palutponji ma, palutponpe ma puta arjuponlo, lapen komantu ansi palutpon unji ma puta alangli arjuponlo. Halaso ahut Minister of State Home Affairs Nityanand Rai, alangli kethakdun abang ke lahelo. Eighth Schedule along kapalut ponji aphan ke non amat ke kesik tang lason nangji la puvek nangji pu thangta kesik tang aron ke avelang. Kipudak hedi, kebitang aron lason ke thangta avelang. Lasi ladak Assam Chief Minister abang kiputekang Roman script pen akaprek nangji, Roman script pulo tangte Eighth Schedule along ke palut un-elo pu abang ke lake dak ke lam chobai si ningje tekangdetlo lake. Assam Chief Minister ke lam chobai si ningje tekanglo, lapen dak Karbi Lammet Amei aphan ta langplotlo, lapen anparta me ilitum kedamtang arni Roman script nangji pu kachesong, ivi iphik pen kachesong, halahei hui kadokave aphan ta aman ke pipe pinlo lake. Lasi Doctor Himanta Biswa Sarma aphong tin akevang ta kachingki mesi nangchekrongkrong. Neli pulo ke, ami ta klemdet, aphu ta klemdet. Dak lammet lamchong apharman, dak kapangtang atum aphan, kethek reser atum aphan alangli penang ro tekanglo, alangli aman pi tekanglo, halaso ahut ateng langdunlo pu tangte chingki mepik ma pu ta pu meme. To lamjir vangchirlilo, dak Lothengpi Karbi Youth Festival pining dak Taralangso along kebi pon ahut. Abinong ke dak kelang ason amung do-an, ba chatai do-an sitame kangpu nang ke lake kechengsi arni si ingpu nang. Abinong ke kedamtang ke lasonsi klembom he. Seta pining arni abang kopilo klem abang ke, Nothengpi abang ke kecheng arni ta ingpupe, nini kechok arni ta ingpupe, nithom kechok arni ta ingpupe, pi apotlo kangpupe abang ke, Doctor Himanta Biswa Sarma vangvelang pu amen pen. Keduk kelak arat atum dak kelang aning kehang kevang atum an ke Nothengpi along abang ke patebok ta longledetlo. Kangpu thu abang komantulo, kejutsi arni, kejutsi arni ha arni kangsam, lapu-ansi kangpu pon mati. Ante la Nothengpi ke lake Doctor Himanta Biswa Sarma ingpu ponpe te ilitum langnolo ma, lapu-anlo ma. Karbi Riso ta ingpu mele, ma anu kaprek ta ingpu mele dak. Doctor Himanta Biswa Sarma ingpuvek nangpo alam ave ke lake. Lasi ilitum dak konatne konatne neli ketheklong abang ke, Lammet Amei along sitame, lapen dak Jutang Amei along sitame, dak abang ke BJP atum abe ke-ot duntang ke dolo lake. Abe pu ke pu un-elo. Nthin non labangso alam kechepajutji pulo tangte BJP atum abangsi la abe ke-ot dun abang ke ington nangpo. Alanglitum ho-or pidun nangpo, Lammet asong ta dolo, Jutang asong ta dolo, kopima keklem pon nangji abang ke alanglitum independently. Jokta thang pephodunde pin pen alanglitum abang amethang ajakong pen le peklem ver nang pusi neli choningri dun ingtung. Alam abang ke BJP asai hem kangpu pu. BJP asai hem kangpu ke la Karbi Lammet Amei dobom ahut vek si ingpu nangpo ma. Arnisi nini aphrang, irui aphrang ingpu un-elo ma. Ba Lammet Amei jutdet pen irui aphi ingpu un-elo ma. Dak Karbi Youth Festival bibom ta pu thakthak. La bibom ahut vek si BJP asai hem ingpu nang ma. Lason pu tangte kaprek kaprek asong atum ta amethang methang office ke ingpu the, Lammet Amei ahut ke ilitum ta chetardun rep nangpo ma ante. La kali ke, Lammet Amei lo pulo tangte dak song dhormo kadokave alam chipupe pinsi hala dak abang kadokave cheto-et nangji pu lake isi amei lo. Anke non abang ke ningduk thumeme alam abang pilo. Karbi Lammet Amei atum adon di cheselam peme alongsi hala daksi BJP atum a-banners kadokave abang ke daksi bangdun thu ham. Lake kosong lake. Dongthip pusi pupo ma. Ma kelangplot pusi pupo ma. Chechak un-elo labang ke. Laso apot abang ke neli puji pu abang ke BJP asong pen komatsi lason ke bangdam thip ma labang ke chokchedetlo nelitum, mo non aphi ke ason ke klemklelo pu abang ke diya chohangdetsi kemeji la BJP atum. Ako diya jongsi chohanghe pulo tangte nelitum alamsi jokta kroipet nangpo, nelitum helo kethenei lo, dak Karbi Anglong along ke lammet lamchong jutang jubat asong jokta nelitum aphan thangta nangpu un-e, rat ta nangpu un-e pu angthek chepaklang rong pu BJP atum. Lasi diya kachohangsi kemeji.